Lagi ngapain mas? Biasa. Nyari sampingan. Sampingan buat apa? Kerja sampingan ini. Banyak ya buahnya. Alhamdulillah banyak. Disyukuri saja. Ini motornya apa? Mana? Oh, itu motor orang itu, pinjem ya. Motor titipan, Ding. Titipannya Tuhan. Sip sip. Nah, itu suara itu, Dil. Itu suara apa tuh? Tengok, Dil. Masih penasaran, Dil. Kencang kali suaranya.